Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Sa Action Night Patrol, magasunod sa dili, gidamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na Muntag Parabati, Region 1, mga palangga kita sa labinin isa ka oras. 21 minutos karon nga adlaw, Huwebes, Petsa 18. Huwebes na mag-edisyon sa inyong sining nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman aton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton sining nga news team, aton sining nga mga correspondent. Sa liwat naman nila sila pagdurong sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry, aton sila kapolisan Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, ang aton sila nga patrol, 2 Crossman Patrol, kay na pa nagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod, ato naman liwat nga bantayan kag imulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa nanuman nga mga eventualities from where the action is. Para si Action John Diaz nga mag-responder back to back sa aton nga piloto aksyon Papang Nixon Tahom. Ang ato mga pagbantay sa pinakaulihiman labas na tipon nga mga balita sa nasyonal kag international monitoring center sa Aksyon Radio Bacolod pang Huwebes edisyon. Buylog nato na puwersa ni Aksyon Dale Salazar. Opdama kita sa ato sining mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry S. Polgar. Back up diri sa aton nga IT expert aksyon, JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas.
ang batang suay sa kinandan ang inyo sini alagad. Ang inyo sini angkorman aksyon ay patrol program Lunes Tub-Tub Sabado. Ako naman si aksyon na Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labilin 1 ka oras 19 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Unang kabayan sa ato sa pagpangalagad, ginadurong sa iyo sa kalawa sa Santon Plus Herbal Capsule. Nagapabako diri sa atong immune system. Nagabulig para nga mangin maayo ang sirkulasyon sang aton sini nga dugo. May mga problema ka parte sa skin problems, problema sa ginatawag nga gum disease, makabulig ini tumarta adlaw-adlaw Santon Plus Herbal Capsule. Mabakal sa bisan diin nga butika sa Bacolod kag Negros Occidental. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol. Ini mga porsyon sa ato sa nga pagpangalagad ginadurong sa inyo sa kalawan sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Nakahibalobla kamong ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Maayo ini sa may mga allergies bla. Kag maka-improve sa atong sining mental knowledge. Ginapalikaw kita nga o kung ginapalikaw kita sa tawag bla nga Alzheimer's, Parkinson kag iban pa nga balatian sa central nervous system. Ini bangod epektibo ang mangosteen nga antioxidant foods. Makatap naman ni sa gatawag nga mental deterioration. That's why sa iyo sa pamanaklon, ayaw magkalipat. Lista ha para hindi ka maglipat. Dr. Alfred's Mangosteen Tea. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ini mga porsyon sa ato sa kapapalagad ginadulong man sa iyo sa kalawasang Evergreen Herbal Capsule. Ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagabulig limpyo, nagapabakod ka nagabalansi sang sistema sa aton siling alawas. Ang sekreto pa sang Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuinan, ang kulang ginahdugangan. Ang Evergreen Herbal Capsule may 7 ini ka mga sangkap. Ano ini ang 7 ka mga sangkap? Turmeric, tugabang, balonggay, amargoso, wheatgrass, barleygrass, kag vitamin C. Ang Evergreen Herbal Capsule, aprobado ini sang VFAD. Sa dugang ninyo sila kasayuran, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa telephone number 0910-126-4595. Pakitao lang si Doc Crespin Hico. Ang Evergreen Herbal Capsule, mabakal ini sa mga butika. Jordmed Pharma dara sa Kabangkalan City, Leonor Pharmacy sa Imamaylan City, Blanca Flor Drugstore sa Imamaylan City, GBX Pharmacy sa Binalbagan, kag Floretes Drugstore sa Banwasang Binalbagan. Magtumar adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule, ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radyo. By the way, umpisa buwas kadlaw Hunyo 19, Biyernes, amon iga-replay ang last 10 scripts sang paborito ninyo nga mga drama, katulad sang Umbra, nga may tigulo Cielo Alimango. This is My Life, nga may tigulo Relasyon, kag Timbang sang Katarungan, Jack Balaan Berador Season 2.
And sa umpisa, sugod Hulyo 1, July 1, mabatian na ang kasugpon sang ini nga mga drama kag mabatian man ang iban nga mga drama pareho sang Barangay 684 kag drama nga Johnny Tango. Una sa balita, una sa aksyon, aksyon, radyo. Maulanon ang aton sining kagabihon sa Webes nga edisyon. Nagtupa gid ang ulan na inila nga kapunanon. In fact, kalipas ang ugtong ulan-ulan niya Pero hindi gid Pasko, pero pag-abot sang hapon, about bundak ang ulan. May mga dalanon nga medyo gani nagsaka-saka ang tubig tungod sang puwerte kabasko nga pagbundak sa ulan. Way man ta ka actually bagyo Intertropical Convergence Zone ang ginhalinan sa aton nga pag-ulan-ulan diri sa Western Visayas, particularmente sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. So sa mga driver naton medyo extra nga paghalong danlog ang aton sininga dalanon. Di basta ganit tigululan, wala labot sang pagbantay natin sa COVID-19, bantayan taman ang natawag nga dengue fever. Kaya muna ni ang bulan kag nagsugod ang tig-ululan siling sa pag-asa. That's why nga hindi malikawan nga basta tig-ululan, nagabaha ang lamok, nagabakya ang lamok, nga may dala nga dengue fever. Sa mga ilaga naman niya, ting ilaihi, kung magkusaw ka sa danaw, nga may ihi, may pilas ka, baldabid kaya imo sa balatian, leptospirosis. So, malikawan ta ini, nga balatian ang ginatawag nga pag-andam. Ang 4 o'clock habit, abi, ibalik ta naman abi ang pagpaninlo sa ugsaran, oras ang kapunanon, ang ang pagpaso sa palibot no, para nga magpalayo ang mga lamok da nga naga-istar kada hapon sa inyo dira ugsaran sa inyo sininga puluyan. Speaking of COVID-19, naglaplaag ng mga taga Purok Pag-asa Purok Paglaom dara sa may area sang Estefanía. Pila ka balay to, 26 ka mga balay ang gin-lockdown da. Yamak mo nang halit no. Isa ka tao ang nagadala sang COVID-19, ang halos nga purok apektado. 14 days lockdown da. Yamak mo nang halit no. Tiyan mo na siling ko bala, di tayo nagahalong, kung iban ay gahalong, ito laban gid sa baldabid. Ang Purok Pag-asa nga dati damo-damo man na kumuluyo mo. Isa na sa pinakadako man nga mapurok sa area sa Barangay Estefanía. Nakita nyo lang na. Muna nga kinanglan halong gid kita. Ang tanan ginatinguan naman sa aton gobyerno, pero ang tao nga wala sa bungog ang simple nga pangabay, social distancing, pagsoksok sa face mask, proper hygiene, hindi pa matuman sa tao. Nga mo naglan ng aton nga sirbitaming sa COVID-19. Pero may mga tao gyapon nga tig-abagul nga Bertoldo bla. Ang ilan niya kagulingon ang ginlantaw nila, pero ang ila pamilya, katupad nila, ginapawalaan lang nila, itanawa na. Ang iba nga pumunuyo sa Purok Pag-asa, nagahalong man, itungod sinisang SLI ni, kundi, do halos naguba ang palangabuyan da sang kwan, sa aton nila nga pumuluyo da sa Purok Pag-asa, Paglaom.
puro pag-asa, no? Tiyan mo na, kabay pa. Nga, hindi din liwat matabo. Ito ginabalaod ba ng aton nga mga opisyal sa syudad? Tungod sining iban, daw wala concern sa sitwasyon subong nga panahon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:52. Inagabahin sa ato malagat, ginaturuman sa isang sa Life Extension Clinic. Gusto niyong libreng medical check-up Lunes hasta Biyernes? O po sa kalidad ng medical doctors, katuan nyo lang, pamasyaran nyo lang ng Akson, GA Esteban Building, arad ng opisina sa Life Extension Clinic. At naman mismo sa Life Extension Clinic, mabakala pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa medical doctors. Damo sa balatian nga ginadala, damo man sa balatian nga napaayo. Ano ini? Amo ini ang vitamin D3. Vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di ka butika, ilabi na sa tanan nga branch ang Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sang vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call, cellphone number 0920-505-501. Basta libre ka medical check-up, Lunes hasta Biyernes, o pod sa ilidikalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto ka vitamin D3, kadtui, pamasari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa Silingabayan sa Tulaga, i-check na ito sa Silinga Patrol 2 Crossway Patrol. Ibalon ta sitwasyon sa Metro Bacolod sa palibot-libot na Aksyon John Diaz. Bala may mga nagtaas-taas ginman tubi sa pila ka mga lugar diri sa Metro Bacolod. May nakuryente pakinadara sa area sang Station 9 no? Sa may Bangga, Tumaro. Nagpulo panguwa sa tada ka Indian Manggos, Baba Utopia. Huwag siguro ka mulalo nga may live wire. Sos, pumilit lang ang pobre. Gindala diri sa ospital sa may South Hospital daw. Sa Panokoya, Waygid. Waygid makwan, Waygid matabangan. Check na ito sa Patrol with Action John Diaz sa siling observation report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Yari si Action John Diaz sa report. John, may gabi. John, please come in. Kay lamig ng simoy ng hangin. Pagkinatong Simple lang ba? Siguro, lalagyan din ako, pero tinagin ako sa redak yan. Bubo lagi na po yung buno kaulan na rin na kainasang ugto timing man ito kaina after bypass operation ginpatapos sa bypass antes sa magbubong ulan para nakaplastar no. Well, anyway, karon na pa to na kami gusto kami sa may circumferential may gabi na gali katatanan nga baka aksyon nga nagapamati accelerate karon ni gabi may mga areas kidman nga nagbulo bla sa may Tumaro bla sa may pasulit to ba ST Village, paglabas sa pato, sa nga po, medyo nagtaasagil man ang level ng tubig, pero tasig naman mag-subside kay pwede posible accelerate ang drainage, siguro bara, no? Basta wala ka rin ba ang drainage at na tayo yun, kung mag-subside ang tubig, kag dasig lang mo, no? Even direct sa circumferential road, may pila ka mga best kay na nga pugtak blind di ba tayo yun nga sigila sa bunok ang katabo di kay inaksirek so buo bing ulan tapos gulpi lang mga and then bunok na naman diwa tapos mainay na naman sa hindi sigig waswas ang ulan actually karon nga adlaw no pero medyo lang damol ako no sa hapon ni zero visibility ang pila ka mga dalano no diri kini sa may
sa may Las Palmas subdivision dali sa may gasolina ng Pimeri di pa di nga medyo taas sa libas ng tubig pero hindi ka mo sinaka siguro dahil sige mo subside naman na dali kay area dali inadalman kita di no medyo dalom gila din yung lugar hopefully no dahil siglang actually ka mag-subside ang tubig if ever gina no hopefully di na magulan pa doon nagkanay-kanay na gitman tani di na tama na tuki ng ulan kita na tayo so na tama na no so naman yan lawa no okay na tong buo mo ka kalabirada mo kay kaluluoy isang mga negosyante bukas wala mga karagdag kanina kay karabana nagagapan mo ko gitsa tagsa ka mga pulian makomobra na kay inulan di kami malagaw kay mo ya dali sa may Bacolod City Government Center labay naman kami diliwat ni Papango sa Martes sa kami labay naman kami pero labay lang away na di may standby action direct no ang mga balaligyan sa atubang sang ining sa strip na mismo no sa strip may bukas pa reaction direct pero hindi na kita mo sinakadamo no ang nagabukas ng mga balaligyan isa duwa naman lang gapangimos na klabanan aksurek ang mga kalan ani sila do mga resto bara bla mga bukas diri ang call center agent company o call center company diri sa atubang sa high street mayroon na duminari kasi magsulod to bala sa ilang opisina do malabay ka na ito sa shower na guro ay gali nga do i-disinfect kagid na nila nga do may na sa aksurek do isa ka booth nga masulod ka dira do bali amo na sang pamaagi para ma-disinfect ka aksurek ang mas maayo man nga may amo na sila nga mga ilaman mismo nga preventive measures at least aware sila no kaga sila man mismo ay nagapangita sa pamaagi nga hindi dira o kung wala may ma-infect sila dira aksurek at ikaw mo sila oras gagaganap aton nga mga traffic lights Bacolod no importante na kay kung gabi damo pa magkidman ang nagabiyahe damo pa nagalibot no ang number 4 nga patrol car perting lambiyong nila kay para potati ro bantayan kinayo para dito masundan to lang tabo na ligarad lao o kapon sa aga perting lambiyong sang kapulisan no sang police station number 4 galibot sila from time to time no kay di mo mabalaan utok sang mga kawatan daan kisang kawatan kinabatan ng mga buli mo no. Karon nga bebo ko laro oy gitok sa rekang serya to sa nga pulok pa barangay Sumag no. Ato lang naglain Sumag to sa sakop lang kuan tabo. Sumag na nga area ang natabo aksunarek no. Purok Fatima 2 barangay Sumag amo dagit exact address. Amo tong lugar na kurente may na kurente. Sa nakurente, ito lang, tabok na dagdag isang SB Village, Sumag na sa. Ang tabo to, naglaing pumatsang ikonomi isang turutin plano, bla? Doon parang luya, so kung ako reklamo, na sa kay papaya. Tapos ang huluhapo na pondo, nagagulugal, bla? Nagabas kay papaya, ba mga kapag dyan minggo sa babaway. Kaya biyaguro ako sa ang dyan minggo, dyan manggo, wala bulong, guro sa krain nga pamatsag, nagsaka sa kuno sa top, pagsingit ya, timingan, mapuno doon isa kasangasang dyan manggo, ay katapusan man itago, ito grita sangasang dyan manggo, aksulerek nga live wire bala? Ay sus! Pagkabuklas ako na kasanga, doon nagsulod yun sa ilok yung live wire, wire sa kalin. Ay agoy! Kaya mo to, ati yawan nalabutan ni sa kauras, antis makakas, kay naulanan na lang sa, wala pa sa aksurerek na kakas ang iya, sang pila ka mapumulo, kay ti, ang kadlok mo ba lang, kung tandogon mo na, mas madlahe kagid mo. Gani man? Ati ang wala na sa may imo, ang ginubra na lang nila, ginulat nila ang Central Negros Electric Cooperative ka mga personnel. Ano nga live wire niya? Yan isang sineko, kung niya isang balay? Iya ka sineko, ko naman, kable. Kable. Nautod naman? Hindi open lang sa aksurerek to gaulan abi, basta guro bla. Sige, ni kaya pro naman pagsingit sa ano to, dyan manggo? Oo, pagsingit ka dyan manggo, nakita, wala guro nila nakitaan nga open wire sa gali. Oo, te. Pagsingit ya, may buklason sa nga. Oo. Pag buklas ya kasanga, nanaog kamot ya, katapusan gali may alagali niya sa kuryente nga dito mismo open wire. Tama na igos kamot ya sa yang ano to, ginsipit siya naman. Ginsipit tigid sa ilok ya. Nga dito nagkadto daw?
Okay na okay di kamot eh. Do gimbuklas sa ko no do singit ya. Dito na sipit ni Dito sa baba atop pila nabilin? Ha? Baba atop sa nabilin, wala sinulog? Why sa naulog na bilin to sa may kable? Sa may sa babaw sa babaw atop nila sinabalay? Oo, sa baba top sila balay action direct. Ay sus, hindi man mang tao mang saka guro kay madlok man basi makurinti man. Oo, mo to gani nga ginulat na lang nila ang katapos sa Central Negros Electric Cooperative mga by 5:30 kay amo to ang nagakuha sini nga kay sa persona actually nga ginkilala kay Nico Braille Balcuna 27 anyos nagatrabaho di sa do surveyor bla do pro part-time para may trabaho ng surveyor ng dalan sa Department of Public Works and Highways. Sila edad yan dyan? 27. May pamilya na? Single actually. Ay sus, kabata pa. Bata pa Kasi gani. ang pagpaluya ito, guro, sinyalis na to? Gani, do mo amo na bla? Amo na kasi bali Sir Pastana eh. Kaya nakuha na itong statement of investigation sa Sir Pastana. Actually, ang pamilya, tanay bla, hindi na bla magpa-record. Galing iti incident sabi, nga kinalan, dapat ma-record siyang police para ma-investigaran nila. Kaya nalay bla kung may mga foul play o wala. Tigin record, kaya damo itong nakakuha kita detalye. Kaya mo itong pagpayag ni Police Lieutenant Jurito Pastrana, nga baliati accidenting natabo ang pamilya talang hindi na bla magpagabo, pa-blocks na recount. Kaya tinakita man nila nga accidenting man ang tanan galing kay ti amo to ginimbestigaran gyapon sa ato naman nga mga kapulisan. Anyway, tinamo na ang bali Sir Pastana gini nga agaw pa ni sa dala sa may South Bacolod General Hospital dala sa may barangay Panukoy Sulad sang Bacolod o galing kay ti gindeklarar nga patay sang attending physician nga si Dr. Alimel Tambanilio Action Eric. Nakuha na doon sang interview si Police Lieutenant Jurito Pastana ang Station Commander sa Police Station number 9. Search investigations sa electrocution at So, base sa information sa ining bata, si Mr. Ramilo Balcuna, nabisin siya kung sa iya nga ilo, ini nga magsaka sa ngindyan linggo, do mga alas 4, inidya sa gina. So, pagsaka niya sa baba ato, so, do may live wire ito nga nagsabit, so nagsabit, so nga kung dito pumilit siya. Oo, munang kosobet niya. Pagdala sa ospital, wala na kuno sang kwan. Kaya dugay pa sa nakuha mo. Kaya tungod nga daw gagawom-gawom sa gina. Sila na gawom kisa itong ulan. So, mo na dugayan pa sa nakuha. Hindi mo wala pa yan sa ulan? Saka ay naglisensya. Actually, nabatihan si Police Lieutenant Junito Pastrana nagbitin siya sa kuno nga saka sa babaw. Sige pasugtal man ay kikasalig manggurobong pamilya nga pamilyar sa ato paksonerek. Tamakod mo sa pagsingit yan sang Indian Mango dito tuli ang sang kabuhi tuloy man sining 27 anyos nga lalaki akselerek. Tapos sa Indian Mango taya gitong kabuhi ya. Gani. Swerte na gini mangguro niya to guro mga signos ato sang iya sila nga hambay nga medyo galuyasa kapang luyasa. Oo, galay niya pamatsyag. Nagaluluyas na aksorek. Basta mo naging mantuguro, Gabatsak na sa guro to? Gani man, tiya bagali sa Pastana. Akin ang lapatan nila investigaran. Kay basi may band lang ang mga motibo. Kay may mga cases kisabla. Basi ba nagapang jump. Pero blas ang kurente. At yung balik Sir Pastana, hindi man kay base sa pagpalayag sining may mismo actually amo to ang natabo kay ina so muna ara sa buong sa may kay balik sa Pastana wala na kita nila ang lawas ang napatay kay pag-abot sa ospital na tabuna na blas ang plastic action Eric. And naman ang area dito sa station number 9 bigla mo na dapat sa itong mga kaksyon lang, wala yung mga tinyo, ilang taon ginila, kisa ginubra na ganit ka mga electric cooperative, ginawanan, ginaksyon na kang kable, sang kuryente, Ginapanapas ang mga sanga kakahoy? Aksyon na Ginatapas ang mga sanga sang kahoy? Oo, ginakay para make sure, blang, wala, gali may Okay, balik ka sa action dyan diya, sa munang panugyan sang iba naton nga mga electric cooperative like Sineco, nga kung may mga kahoy dira, nga siling naton naga-supply sa sanga sa linya sang kuryente dapat apso kay kadelikado na action dyan. Action direct
So mo na gani dapat obrahon sang tanan nga once may mga ara darabi kable or linya sang kuryente Oo. ang ginaubra ng kalabanan nila ginapangagbasan bla O ginaotdan. ginautan no Oo. even kung may mga ano pa miski ano pa nakatahom sang ikistsura sang kahoy antitraya makitaan kag kung once kung example lumbi kung may mga calamity kung protect katutong hangin Oo. at least actually kung maghapay dala karon ang kahoy kadto sa kuryente pag hindi ba damage man ang kable ang linya sang kuryente Oo. hindi na makatugas ang blackout kung na matabo di ba mo rin ang isa pag nakanatabo man ang kable sa kuryente do lapit sa top guro nila dampe Gani. amo na ang mga concerns kis actually kung ma-reach sa mga kabataan amo ginang delikado sa kasagas Kag kahoy wala labot siya na dyan. Mayroon kasi nga sobra kasagid-sagid bla sa mga sanga kakao. Kasi gakuha mo na mong gaganipis man bla. Oo na, o pag inang cases kung kaisa, Oo. ay hindi, kisa dapat likawan, kid man sa galing kay ti. Liguro, swerte, na kid man guro niya. Swerte rin man na siguro ah. Ani man, kay ti, amakol mo na. Nangita man ako sa kuno dahilan kunong sa kabagay nga matabo ka mo. Oo man, ito na sir pa sana, amo na ang pagpalayag sang amay, doon naman, ito naman sang pamilya. Oo. So, yung katuan, ginato ng area, galing kiti perting bunok, kaulan to sa south, yo. Okay. Dari sa may central, do okay ba? Ang South Pertigle Ang south, ya, perting yung bubo, kaulan kay na, ya. Wow. So, alan ka to ya ka bombero, ka gina-presuitan, sige, bla. Purti Kaya ba? okay, pwede kita manageable, pwede sa may area, dampeo, sa may downtown. Oo. Adik to sa south, ya, buto pinasahi ka to yung buno, kaulan kina to. Sus. Nag-standby na kami nga subang sang kalanaan to kagbalaligaan ni Kagawad Peter Noble, bla. Oo. Kaya bala mo to, hindi tayo kasulod sa may hospital, standby na bidanay, diba? Okay, do perti ang waswas ya. Perting waswas, kaya ba ako magkato kami to sa may SP Village, Dampi, aralang man sa tabok sa kilid ng dalan ng Balay Abi, kitaon lang. Oo. Ganun kayo hindi kami kapanaog, kaya kumanaog kami, una nang butang, basta kulbang kami, basta kami na kaluloy itong kable. Ito aw, Buday lang luloy-luloy kabli na mo. gani, ay kaduwa, basi black suray kun gabubong ulan, kag magbasa kami ito, nilahin mo matag naman, naman natin rin tinir sa loob na ton-daton, kaya ikatatlo, dapat ito kayo na kayo, una-una, nagsinulisas kung ano nga police station ang makover. Kaya binabon ka ni station number 8, kaya nag-investigar, nag-una, station 8 mo. Oo. Kaya na uli na autokiban sa muli, nga sakop na area ka station 9. Okay. Sa mo tingin gintik over ni Kwan ni Sir Pastrana. Okay, take over ni Sir Pastana from Police Captain Vargas ang investigation, pero sa ospital pa lang yung station 8 ka tropa, ito na to sa area. Kaya ba tanod to sa barangay panukyo ng dalaya mo? Okay, ara to actually kay na mga tanod sa area, and then pag-abot ka Sineco, do sila mga niguro nagtawag sa Sineco, hindi nag-aabot na sa area. Mo na ba sa mga mayong tanod, kidok aktibo, man gabasi kaulan, gabalbal? Ate, uy, lagi na obra kay man baloka, way labot sa nga muna nga mga kaso. Agi naman tayo naman mga lugar ng mga purok lang ginabahaan bla. Mula kala ginalibutan Manila. Ito, purpose pa nagyapon, dala na tanan. Gani man sa bagay, may salakyan man Gani, tayo kadasig lang responder nila. Oo, dasigay man mga responde na uniforme pagdaan nga daw may pagka-pulis man uniforme. All black mo. All black pagdaan. Ambot ko nila ni William kina duty Ambot lang to, way kami Ito William Prias. Malunga ano gina, no? Samon nga banas kay na. May mga na para sa ano at duty mako, blado ka apos. Ikaw na sila, will equip na sila mo. Ani, amo na guro kay na dito sa area mismo sa Nerek, no? Karon man nga hapon, bakro na ako man tong 11.6 million pesos worth of suspected shabu. Uy, do ikaw gito una-una gito kina. Gani sa area. Doon nag-apas itong ibang to kina kay porte ang hold mo man sang lugar kina to. Kay ti gambal to dati. Tiba kita to? Ha? Sila ni GM, why kagito kwa sobra? Aba ganin amon total 211. Oo. Imo ano ng 210 billion Oo. amon. Ang unsi daga puto bilin daw. Convert to cash na. Kayo na unang isip ko 201. Oo. Ang bako tapos uli nagtabala sir di 211. Oo. Dito na lang pulo kay na report to namo 201 no. Oo. 200 gali pila? 211 sa sale. Okay. Mabili na nito yung pulo biyate. Ako na nga kwarta eh. Dako Sa pagkadamo na mo, ito no nga naputos-putos nga daan gali to. Ay, ang obra na nila, ma-order ka, Oo. babakal ka din, transaksyon, Oo. makakuha lang to na sa sulod sa touch case sa koloritom, mabunot na natag na lang dayon. Ano to? Atat si case kung karton? Actually,
actually, ang kaktabok sa ka mo sini. Kung idulong ang supply, nasunod nila sa karton sang isa na bala ka Choco Flakes na bala nga ginapamahaw sa mga bata na bala. Okay. Dito na pagpangalan ng branda. Pero mo na sa karton, dala nila ginasulod ang supply sa illegal na droga. Bali, abriyan na nila ko ng karton, ang sa babaw mo na ang flakes nga nasulod sa plastic sa dalom na nagali arad ang mga illegal drugs. Ginabutangan nila do tagpulo ka sa kada karton. May duwa to ka karton kay inangambal to kay nasa nadakpan niya sa Joy Diamante. Bagong abot na kuno doon naliga ng adlaw, ang duwa ka karton. May anak ito ng mga kanister nga ginapambutangan ng aksyonere. Okay. Kaya ang kakatabo na gali, wala na tayo ginadulong mismo sa may apartment. Sa dalan lang yan, matabuay lang abi ko doon nagalakat na sa kinadalaan, gulpi ng duhol, batsi ka lang tayo, batsi man ko. Kaya kilalahan, hindi ka masanay kung sino matadulay na. Dasigay lang gali. Dasigay lang. Balik naman te, amo lang yung gahatag siya na sa supply, hindi aklala. Kung naman kinakamas, kung isa ko no, iduhol ang gulpi, tapos malakat na lang. Isa ko no, wala man ko no nga salakyan, di man ko makitaan kay sa kilid ng dalan lang. Okay. Subdivision nga daan, dumi pagka-exclusive subdivision nun bala? Apartment to dyan? Apartment na nasa sulod sang subdivision. Dugan na di ka ang bata na daw? Ang bata ni, nang ano pala ni Kuno, do mga tatlo lang kadlaw da. Ano tayo, bro? Wala sobra, wala sa ibang yung trabaho. Amo na? Galing kay doon na inganyo sa Blacono, sang iyamiga. Talaya, biyan niya, big, nga, muna yung wala ko na sa biyan niya, ikaw obra, Joy. Rio, may natagusin mo nga obra, mula ni obrahon mo. Eh, doon inganyo, manggulong isa eh, kiti, wala naman daan ko no, wala sa Iloy, napatayin Iloy sang Mayo 7 eh. Ahay. Ang iamay, senior citizen na, nagapangbulkit. Bala si Papa, ay kuno kabalo nga ga-engage sa dra action ni Reka. Ginapulpulian na lang ako na si Papa, para dulungan kwartagong kay isa, kay bulig man to. Kaya mo kayo nag-ibion man ang isa eh. Ang amay? Ang ining si Joy Diamante, kay... Dapat ito dyan, Sotso? Disutsup lang daan. Sus, kabata-bata pa. Tapos marikoveran kay mo 11.6 million pesos worth. Grabe, no? Hindi kinikin nakagwaya, yawang ka na nga. Yawang ka na dipinsa ng gringo mo skurtin, sa device, kung malapses sa may operation. Pila pa lang sa kadlaw? Tatlo? Tatlo pa lang sa kadlaw dala sa may apartment. Sus. Pero gin-declare yung kagailangan, may isagit sila yung ka-apartment pag hindi ginarentahan. Kaya ang bali ang mga isa na sila kabulan nga nagasigi-sige mo na aksyonerek, no? Anong ubray ko na? Napambutos lang naman? Ay, bantay lang ito ya. Kung may mabakal, duhol yan lang. Tapos, do bodegera, sabla? Pro kabalo sa sabuna. Ano sa sabuna? Kabalo man sa nga ara da sila lugar ang illegal nga droga. Tapos to kaila hindi gid wala sa kapamalibad nga may sabudra. Pero ang iya lang yung ginapamalibad nga hindi na iya. Kaya ang sabon na recover sila posesyon, ti sila gid nga duwa sang lubyo yang nadakpan eh. Mag-order ka da, kagli makadto? Tiksan lang, may mga tansak lang. Tapos, doho lang. Sisigilala ko niya, do grab ba? Do grab ka ni. Grabe, no? Do express lang la. Siga na po kadagko sang pinutos, no? Hindi ka na to ka, hindi ka na to ka kuha sang tingi-tingi. Apat na mo gito, 5 ka gramo, isa ka bulto na panawag nila. Isa ka plastic? Isa ka plastic na, magbakal ka, dapat bultoged. Awal libo-libo, hindi pwede 500, hindi pwede sinon, 200. Correct. Ang baklon mo lang git 4 mil. Sus. 4 mil kun direct, do guay na black so direct kun online do ka reselling ka bla? Kun direct 4 mil. Resell mo 5 mil na usually sa mga street na mo. At di ba kung magbaybas, di ba yung mga police station, ang market value na nila sa bulto, do kisa galagan 5 or size. Mahal pa na dyan. Mahal pa na da, iba ng bulto ka sa bunga, lagan 12. 12 kun sa police station lang action na direct. Sila, ang ila ko na bakal do 4 mil lang sa bulto kay direct. Direct buyer? Direct buyer bla. 40, no? Ate, kung magbalon mo nga pagbakal na direct, abe, may ibaligyan naman doon sang nagbakal si mo, gina-reselling na. Sipat-sipat doon, ako nung panawagin na pushing na. Grabe, no? Pwerte ila doon. Tibot ko mong amang kutakot. Sining na ninyo strict niya, ay mo sabong gabanig ba? Actually, ang expectation nila, 2 kilos, gitya. 2 kilo. Kaya pag-abot groceria, bala ang nag-abot palang guro, bala timpla ka, timplanuan nila mo, pinapalang ka adlaw dala sa apartment nga daan. Ang nag-abot guro, mo palang to 11.6 million worth palang action na reka.
amo gito, tikma kinila, wala may mo Grabe Si na. Police Lieutenant Thursday Castillo, gaan naka-background ni Sir Castillo. Oo. Sir Castillo, team leader sang RTO, Oo. do klasmitana, isla ni Pindon. Klasmitana sila ni Pindon. Muna nga joint sila, kag mayuhay, sila nga doon kagina. Ato si Pindon kinangle. Ila ni nga doon, Ilan ni operation? ila ni nga doon ang operation ng Sonereka. Pero kung tanamon, tas ang project na, iyagyan man niya ni Juan Castillo. Iya gini Castillo, Okay. aling kay do ginaangot-angot sa CDEO. Oo. Ang CDEO ang kasigi operate diri sa Bacolod ang Sonereka. Kaya basta klaro yung nag-operation ng unit ya, ang RDEO. Hindi dungan sila. Doongan sila operate. Dungan sila operate. Pero kasi nung na-project. Both joint operation ng Sonereka. Okay. Yan ba sa PRO6 gani joint na nila sang CDEO kag RDEO. Oo. Ito nga ginabakot ni Sir kay RDEO ang nag-operate pwede sa region kay mga statement. Bal na lang sang region gaan sila chance nga mag-sign nga duwa. Okay. Klasmitana, ilang mayo ay lang nga duwa Ito mga Sa mga mo na okay man na mag-joint operation ka, pero may alagay na kung saan nga galuto, bla kag, I mean, kay Dia, kay Jablaya. in terms of pagluto kag pag-usoy ang Sonereka. Kasi yogi dyan nag-usoy, duwa na kabulan Okay. Kaya Sa totoo lang, tawag nga joint operation ko sa iya, daw, kung gwa ko sa iyo sa mga kung sa paman lang mo. Pero sa totoo lang yan, nagmaneuver, halin sa pag-surveillance, talanta na, hasta nga nahumana, amo nang unit ang dapat i-recognize. Yes, so that is why nakatawag sang statement sa operation si Police Lieutenant Thursday Castillo ang Sonereka. Yes, kay ila project. Kaya lagi ang main project. Tuman correct. sila laging Pulaw Buktaw ko no? Exchange notes Gani man. para mabuo bla. Para nila. Mabuo. Ulihiti do na git sang team. Abi ko ni primero yan ni kuan mo, abi ko ni primero iya gid bla ni Pindon na project bla. So Sila ka-coordinate so uli pagabati nga Castillo ko ay basiya sang kuan RDEO. Yan na RDO. Pero wag kampiyon Ani kampiyon. Oo. Ayo nga operation nila makumay 11 million. Sus, damo-damo. Gani. Actually, iti ang bato ni Sir Castillo ang madakpaning ulo. Sobra pa na di. Sobra ako na mo may harap pagit ako di. May dako-dako. Pag inakay mo nang ginapamangkot nila, sino ang gahatag? Sino ang ga-supply dara? Iti, amo naman Sir Castillo, ini sila ginakabin nyo na identified drug personality, pero sa bangot sa balor, sang na-recover, kinasuspetsuhan sa bumakabig sila ang high value target. Dito ko lakaw dan to. Gani, ari si Police Lieutenant Thursday Castillo. Wala po sa mga na-arresto, sir. Bali sir, yung mga tao na naabutan natin sa kwarto is mga newly identified persons. Sa likod nila may tinutumbok tayo na tao, so hindi pa natin nakuha sir. So for further follow-up operation pa natin iyon. So as of now sir, nung napasok natin yung kwarto nila, wala mo silang identifications. Napakilala lang siya na siya si alias Joy. Yes sir. Yun yung natin sa kanya sir, na 18 years old siya. Wala pa tayong personal circumstances ng niya. Sir, totoo ba ito? Doon po nilalagay sa tsokolate itong mga supply ng subo, sir? Bago ninyo na-operate? Sir, isa yung Coco Crunch na lagayan sir, yung mga ganyan. Tapos may attache case sila na maliit sir. Okay. Oo sir, doon nila pinupondo sir yung mga nila. Sir, paano po yung transaction sa kanila, sir? So sa transaction natin, nakabili tayo, so may asset tayo, gumamit din tayo ng pusher buyer na tropa. So yun sir, nakapag-conduct tayo ng buy bust. So, sir, pagbili po sa kanila, malaki po yung binili ninyo para lang Isang bulto talaga sir, kasi walang sir hindi ka makabili ng maliitan sir. Okay. Isang bulto talaga. So malaki-laki yung invest para Yes sir. Sir. 2 months, no? 2 months sir na habulan sa grupo, pero ito sir, yung location na to is within 2 weeks natin na minamanmanan. Yes sir. Mayugid. Batian si Police Lieutenant Thursday Castillo. May similarity yung nila ni Pindo, no? Galing mas ni saya, mas formal. Formal tayo daw, kwanto daw, bugoy. Bugoy ito yung Isaya. Bugoy ito si Pindo, no? Pero at least si Pindo, ato mo ito kina. Kasi may tanda, isla ligaduan ni Castillo, ne? Okay, kagina. Tontang nag-after to being nga doon nag-successful na. May mga classmates sila guro sa iba nga unit. Nga doon nag-video call something sila. Kita nila mo. Kita nila sa Facebook, ta? Guro. Sige na pabugal, guro nila. Mga classmate nila. Oo, yamak mo yung 11 million. Gani man. Ako-dako
Ako galaan. Oo. Ay, hindi ko pinakadako, I think. Kulanag? Kay Kulanag? Ay, hindi. Amo ni Guru pinakadako kasi Kulanag 5 million something eh. Correct. Pero dala man ang lugar, barangay Singkang? Singkang man. Oo, pero inaya. Takuling ang pinakadako nila. Ha? Takuling ang kay Sir Kulanag. Pila? May takuling sila nga lakop last time eh. Ito mga 8 million something to. Pero dako niya kay 11 eh. Ganing dako pag ni 11. Sa bilog ng tuwig, gano'n mo ng kwan? Ang pinakadako nila? Yes, kaya mo ni pinakadako I think sa Western Visayas. Ito no, Mr. Visayas. Oo, 11 million eh. Dako, no? Naitikay na na to si Joy Bladamante. Interview mo man siya? O, tiyamba ko para mangin patas. Pamatian na lang si Joy Diamante man. Kung ano yung pagpaya. Kaya bata, kung pamatian mo do inosinte, bla, nga sige lang sabat nga sabat. Do yan nilungong na lang gadyak surek. Kaya nagsulod lang gid saya para lang makaganar sa kwarta. Makon mo gaan ka 3,000 pesos kada semana. Wow. Matiner ka lang matulog ka lang, libre pagkaon mo. Ang imo nga ginatiniran, libre man. Madulduhol ka lang gid. Kag makuha ka lang i-supply, mamintain ka lang gid. Magkaroon na yung ganyo sa surek sa 3,000 pesos. Kaya mo 3,000 ang semana. 12,000 ang bulan? Ang bulan. Hindi mo nubos 12,000. Oo, mo na, libre pa pagkaon mo. Ikaw magkaston nga iban. Libre mo tululugan mo? Libre tululugan mo. Aircon to, hindi ba? Uwe. Nan. Libre tanan, suga, kuryente. Tawhay pas pulis. Kaon. Oh. May nobyo pa sa upod ya. Nobyo ito po dyan? Uwe. Pila ito ubod sa nobyo ya? 23 to, edad ni... Siyempre wala na yung nobyo participation? Ang nobyo, wala na yung participation? Dakops lang na doa eh. Okay, sila nga doon na tabuhan? Sila nga doa kasi sila ka bantay action na rin. Tila ba ni? Piho eh. Piho, gini, tiyari si Joy Diamante 1 month na. Oo. Anong ginsuguran mo? Ang sugod ko din sir, bantay-bantay lang gid sir. Pag dili lang kami gatulog. Pati sa CRA apartment sir, mo man sir, gatulog lang gid ko to sir. Paano niya ginadulong sino? Nang may kakontak ko sa akong sir idol, kag malakat na yun sir, pero hindi ko kilala kay may tabon. Paano ginaduhol? May salakyan, may motor? Nang galakat-lakat lang sir. Lang sa diin ni kinabutang sa mga sa hair straighteners, sa mga chocolate sir. Sa tsokolate. I mean, mga nakuha na yung mga sachet kay sino na siya? Hindi ko kilala sir. Hindi mo man matandaan kung sino yung mga kaugdanan mo. Oo, sir. Duwa lang gid kami di sir. Isang 3 days pa lang kami di sir. Giupdan niya lang ko din nga direct matulog sir. Kini sa gusto ako lang isa. Namin mga chocolate, mo itong mga coke. Oo, sir. Wala niya ginapadala sa mo via LBC o ano? Wala, sir. Gina-pick up mo sa terminal? Hindi, sir. Grabe, no? Bisan diin lang, sir, eh. Nakasalakyan niya sila? O isa? Wala ko ba lang kasalakyan, sir? Kaya ginapatabot ako sa Monsteripek. Pila ka bilog ka mo ganit, Joy? Sa bilog na bata? Ako lang isa, sir. Adopted ko, sir. Tapos ang mo, mama mo? Oo, sir. Adopted ko nila, sir. Papa mo ka, ano? Gapamulkit guma, tireman. Joy, salamat kay Joy, ha? Salamat kay sir. Joy, ang kwartaya, magbayad sila sa paano nila ginhatag? Padala lang, sir. Paano? LBC. Ay, ang LBC, sir. Ang kwarta? Oo. Wala nila gina-package ang mga sabo o ano? Wala, sir. Wala ko na idea, sir. Okay, pila na ka kukupran sa padala? Masulod na, no? Mga pila na? Duwa, sir. Kasunod lang. Duwa na karton? Oo, sir. Sa isang karton, mga pila ka masulod nga sabo? Sa pulo-pulo, sir. Pero may mga unod, yun nga pagkaon yun sa sulod. Oo, sir. Okay. Ano galing nga daw, ano na lang. Paano mo siya nakilala ang person nga nag-invite si mo nga mag-ano? Nang ano, sir, sa tawag lang sa miga ko, sir. Miga man? Oo, sir. Paano yung ginimbitar? Nang wala ka kwarta, dyan, yun nang i-rito ko na sa imo. Okay. Ano sa bunga sila mo kay papa mo? Hindi ilang papabayaan ko galingon ni sir. Ay. Kabala sa papa mo ka-engage ka dere? Wala, sir. Wala sa kabalo? Sabi, sir, ikaw pala ako, sir. Hindi na dahil gusto magamo ko ni sir.
Siya na lang ito sabi nila sa palagi si mama, wala naman. Pero kinapuli-pulihan mo ito siya kasi wala. Sa kinapuli-pulihan ko sa kundulungan ko sa kwarta, sir. Kaya ano na ito, bukas sa bukas rin, sulan mo yun yun. Oo, sir. Correct na ba yan? Si Ay. Joy Damantino. Do sa interview mo do hindi man sila lang do nagadrama sa dong yaya ang matutuod bla. Niya mo na, ang bako galing sa imo nga kaina, nga daw inosenteng bata, bla? Eh kon mga maro ya budlay mo interview na muna. Hindi na mo panapat sa mga maro. Correct. Mga maro yan hindi mo mapasabas ang amo na tuod. Amo to ang bako kaina, nga daw mabasa mo sa iya, nga daw nagsulod lang gid siya kay kinahanglan naging kwarta. Oo. Ati, Although nga ti kabalo man sa illegal pero ti tungkol sa offer nga damayo man ti kagat man sa mo. bata pa nga daan daw mo na bala, 18 years old something. Talaga depende ina nga actionary sa iya, no? Oo. Amo na galing doon na siya man mismo daw siya ni biktima man, no? Sang ano kapag inganyo abi. Biktima sang sirkumstansya. Ani tingin ng lanon. Oo. Oh, aw kabi nga pagulikit sa amaya, no? Gani man yung ti ano yung ang obrasyon na tataya kuno man ng bulket. Walang bulket. Sabi ko na Papa, bla doon nag-obra lang sa bla, nga legal. Sa vulcanizing. Oh, yes, actionary ka. Sus kaluoy. Ginapuli-pulian lang sa, no? Ginapuli-pulian niya lang sa Papa, dito dulong ang kwarta. Dulong sustento. Oo, amo nang ginaobrayak sila, like. Kaluoy mo, no? Anyway, tiyan mo na, ambal naman din ni Police Colonel Henry Binyas, paliya ining pagsulod sining nga dako nga supply sa illegal drugs. Actually, gina-expect na gina-monitor na nila, and eventually nakabaton sila sa information or intelligence report. That's why kilayon nila, actually kagin kasa ining bypass operation, kag ang nag-usoy ang RDEO, kay may information kag intelligence report ang CDEO rason nga nag-joint sila nangin tigayon man nangin successful ilang bypass operation. In abi-abi diri ni Colonel Binyas ang mga kapulisan sa CDEO kag RDEO nagitutukan kay mismo ang ininuman nga kaso nga sunod sa iya ti dako man nga personalidad o galing kay ti ang mas dako pagit ang padal nila dapat nga bantayan aksyon reka. Si Police Colonel Henry Binyas. For several weeks or even months, sila ang feedback naton sa kwan is malamala eh. So may nagakuan actually may mga attempts nga muna nga magpasulod diri sang supply. Ang iban amo na nakuha naton pero amo na ang pinakadako so far nga nakuan nga nakuha naton. So amo ni nga mga indikasyon nga tawag diri gusto gid nila makasulod sa Bacolod. Kay they know nga ang Bacolod is dako nga market. Meaning Colonel sa ang highly urbanized city ni diri sa kwan sa Negros Island. So siyempre ang tao diri mag-converge usually kay sige diri trabaho ulong oras ang klase may mga diri. So ang kwan nila is ang market nila mas dako diri sa Bacolod City. So gahimo gid na paagi nga kwan. Makapasulod sa supply. But silang Colonel, ining nadakpan nila o na-recover nila, ang inyo paglantaw, bago lang gini nga supply nga nagsulod? Yes sir, actually, magani ka na-monitor nato na eh. For how many, I think last month pa ako naka-receive sa information nga muna, nga may gusto nga mag-deliver sa muni, pero daw pila ka kwan nga wala matayon. Susubong ang inyo Colonel nga among ng directive sa CDEO nga sundo no usuyon gid. Yes sir, wala ni sang let up ang aton nga kwan even ka ba nakita naman kita even sa during sa COVID. Kwan nagpabiling gyapon ang kwan naton ang kampanya sa illegal drugs. Ang mga operatiba naton although nga ginagamit naton na sila sa contact tracing pero once nga may mga kuha sila nga reliable information amo na nag-shift dayon sila sa ang ilang tasking conduct sang mga operations. Colonel lang ang balka ina dito sa Colonel Henry Binyas, ang aton nga Bacolod City Police Office City Director, i-reaction drill sa pagka-recover sa yung tuman kadako nga supply na naman sa illegal nga droga makom 11,650,000 pesos worth of suspected shabu. Dako to. Muning kainulan, binaton subong pinakadako mga 100 plus na lang.
may ginabot pa milyones, no? Sus. Wala nang uso isang pulis naton sa conduct ng bypass operation. Sige, pagyapon. Pulis mo maulano ng panahon mga kaagson, madurudanlog sa gyapon ng aton dalanon ng pinadari ka mga kalanan, isabasimano komersyal, sarado na, no? Wala na sa bukas, passing ang mga tinihon, mga kaagson, wala naman may garantad, di sa mga dalanon na. Limpyo na, dumali pa sa ilang jeep, hindi na naman sila kanamo, nagabiyahe. May nagapanakayon gyapon, klabanan din mga motorsiklo, ay sikili, arayo, nagakulukusan sa para makaguno ganar-ganar man. Makabiyahe-biyahe, ma'am lang, mga tricycle na diyo. Oo, gajab-jab. Oo, gajab-jab. Sige lang, bakas lang kay Tekin ng lanon, gid mo. Ano ay matrabaho ako sa direct, no? Alam na, ang ito pinakalit din ng sitwasyon mga kaagson, sa gyapon, magpamangkot lang lakson extension. Tandaan na, wala pa natapos din ang construction sa Taytay sa Lakson Extension, mga kaagson. Ang wala pa natapos din Kotkotanay, ang construction sa drainage, Rizere Sandalan, Rizal, pasulod sa may downtown area complex sa publika, mga kaagson. So, para mo na, pinakaunin natin yung sitwasyon sa palibot sa sunod sa Bacolod Siriman, nga gabi mga kaagson, tandaan, sa marason sa pagdugas sa balatian sa tanlawas sa mong paguyang ko ng pagnubo sa aton mismo nga immune function ang mahigko nga kolon. Yung hindi regular nga pagpagwa sa higko sa tanlawas sa may dako nga papel, pagubas ang aton mismo nga immune function ang dapat imun. Simple gid lamang mga kaagson, pabaskugon kag pasanyugon, ang inyo naman nga immune function, paagi sa adlaw-adlaw nga paggamit sa Super Fiber. Ang Super Fiber, ang isa naman ka epektibo kagarantisado nga solusyon, pagpatinluan ang ato naman nga kolon o kung mismo aton tinay agad malikawan, ang nanuman nga mga balatian, tandaan mga kaagson, tanan nga mga pagkaon, enerhiya, kag sources ang course aton kalawasan, tanan ina naglabay sa aton mismo nga tinay. Panahon naton nga matinluan ang tinay ko hindi na maglaptap pa mga toxins sa aton mismo nga lawas, usually mo giding ginalinan sa mga balatian. Maggamit kag magtawala sa madagad ang tanan sa Super Fiber. Ang Super Fiber mo na yung pinakamalasig na fast-acting colon cleansing product aprobado FDA Philippines. Kaya nung pangit sa mga magbakala sa Super Fiber, ini mismo mahimo bakal sila naman nga klinika sa Life Extension Clinic amtang sa GA7 building tupad ginamang sa DHL patunga sa Dalang Burgos kagalo Lacson sa Ladsang Bacolod. Sa tatanan nga mga kaagson, kinaproblemahan natin subong ang COVID-19 nga balatian. Di ba makuro nato naman nga resistensya, malikawanan naman nga mabalatian nila bina mga bukol-bukol. Ito naman nga kalawasan, magtumara sa madagadlaw nga tanan. Ang Santon Plus Gold. Ang Santon Plus Gold, mas epektibo, mas garantisado. Bago nini extracted, gika naman sa maruguso. Kaya naman balonggay, spirulina, kang ibang pagiging ng mga herbal plants. Gan exact mga kaagson, agad makuha ang pinaka-epektibo nga benepisyo kag solusyon. Magbaka sa Santon Plus Gold sa madagad na tanan, magtumar. Makalinis sa mga botika, 14 and 50 pesos kid lamang. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ayos, salamat kay Aksyon John Diaz. Imo sa report live sa Patrol 2. Ang report na Aksyon John Diaz, ginadulong sa inyo sa kalawas sa DTX 500 capsule. Sa imo sa pag-exercise, hindi magkalipat ka mag-detoxify o gali ang pagtumar sa DTX 500 capsule. Ang DTX 500 capsule, katino sa mga dugo, nagkasilig sa mga impurities, toxins sa ato sinatay, inimar ng kabulig panubo sa imo sa blood sugar, bangod sa organic compound nga bison, charantin kag polypeptide. Gani sa may mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar tungod sang diabetes, ang katapat sina tumar kita adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Ang parte sa kaso sining pagpatay kag pagpangawat ba sa balay ni sang Birja Nacional ni nga si Carnor Nolens atong ginatumod nga person of interest amo ini ang grupo sang ginatawag nga Ipugon Robbery Hold Up Group. Amo ni ang grupo nga nagsulod sa balay ni Carl Nolens. Kay na may mga
ginpatigayon nga case conference si Colonel Viñas upod sa mga unit nga magabulig o sisa sang sini nga kaso sa pagpatay kapag pangawat sang pulian ni Carl Nolens. Now, sir, may mga persons of interest na kita and then natumbok na natin ang grupo responsable sa pagpangawat at pagpatay sa Villa Nacional. Hindi sila nakabase sa Negros Island pero ang operation nila nilang concentrated rin sa Negros Island even sa mga neighboring island o region. Actually, natakpan natin ang iba nilang grupo last year. May binaristo kita sa Barangay Sumag na nakarecover kita sa M16 ka Granada. Miyembro to sang ilang grupo. In fact, ano to ang responsable sa pag-hold up sang rice mill sa Banago. Even ang Noneco, dari ang information nga nakuha natin dito. Ang leader sa grupo na aristo naman ni sir, pero ang modus nila sini nagapang-recruit pagyapon sila sa island of Negros sa mga neighboring mga provinces or islands. Actually, na-identify natin yung grupo tungkol sa family name nila. Kasi mostly sa mga members ini belong sa family name na Ipogon. Muna siya ang nagagawa sa atong investigasyon. So, halos ang mga miyembro, kung hindi ang last name is Ipogon, ang middle name Ipogon. Mag-variante. So that is why ang ipa natin Ipogon group. Actually, ka-case conference ako sa ang tanan nga operating units diri sa Negros Occidental and Bacolod, IDG, ang Regional Intelligence Division, ang RDMIO naton, or even ang Rio naton, pangayuan natin sila sa ayuda para nga maka-gather kita sa accurate or credible nga information regarding sa whereabouts ining grupo kung sa diyan ang possible nga mga hideouts nila ining grupo. They are willing to die and even kill a person just in case may mga resistance based mismo sa mga previous nila nga mga kaso not only in Bacolod, Negros Occidental or even in Oriental. Check pa natin ang mga cases nila sa Region 7. Kinahanglan natin subong aso nga kapulisan ang accurate and credible na information. I know kapanago sila pero with the help of the community sa informasyon lang ang ginapangayon namin informasyon lang and rest assured nga action namin ngayon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Ayos, deriyabet si Police Colonel Henry Viñas sa kaso yung sining pagsulod, pagpangawat, kag pagpatay sa tag-iya sa sining pulian nga si Carl Nolens, no? So, nagabulig na ang Regional Intelligence Division at ang CIDG hopefully mabingo nila ang mga possibly safe house nga ginapanaguan sining grupo nga kung tawgon Ipogon group, robbery hold up group nga nag-operate hindi lamang Bacolod kundi province-wide ang ila sining operation. Natubduban niya, may gindakop di nga duha ka miyembros ang Ipogon sa nagligad nga mabinulan to mo. Dahil sa subag sa area ni Police Lieutenant Pastrana. Kung dakpal lang kakasana sa motor to, nakuha ito ni Dr. M16 na malay rifle to. Kaga Granada. Ato ya Ipogon kwanto group. Ito may plano sila tarik kami sightage lang nga hondapon sa area sa sumagali kita na burnout to. Kaya na dakpan to sa pulis ni Lieutenant Junito Pastrana. Mga didli ng mga tao ni kay handa niya mamatay, kag handa man niya mangin matay. Armas sila may high powered mga sipat ba sila sa balay to sang Villa Nacional to nga si Carl Nolens. Armas sila tayo si M16, may 45 na 9mm. Kikita mo wag kasalbar ang pobre nga Villa Nacional. May mga lugar na nga sulusiding ka polis ta hopefully basi mabingo hindi ko tanan mga oras ila mong hindi tarang nga buwinas ila mabot ang tsimpo nga magkadto sa kabag pabor sa pulis ang buwinas di basi kon sila naman ang di malasa.
May gabi dira kay Maninoy Maing, kay Maninay Chari Salvacion, kay Rodi Manoghilot da. May gabi dira kay Toto Rodi Manoghilot. Nonoy Manggubat, ara man ga monitor man sa aton. Si John Langosta, si Kagawad Peter Maymay Noble and the family ga monitor gi sa aton. Si Maglantay Lopez Ranch Boy, check attendance lang man si Worley Ami Hipilago. Naga-monitor gid sa aton. Si Tiray Regalado Abiliar, happy listening lang. Kay Sir Edwin Pinida dira sa New Jersey. Sa kay Ray Jantan Bilalon sa Manatla. Araman si Renan Payo Ngayong. Naga-monitor gid. Hazel Huhilya, may gabi. Sa kay Perla Saison Camacho. Sa kay Bong Nyadas, kagay Maninay Elsie Nyadas. Sa Hong Kong, ara si Riaglo Ornaldi Mihay. Mr. Mrs. Pablito Benedicto and family. Si Banmi Milievo, ara sa Malaysia. Nyatabyaw dira sa Barangay 4, si Palay City, Pamilya Beya, alin kay Jonathan Beya ang Panamyaw. Hernan Remigio, may gabi. Alin Transporto, sa kay Maria Risa Balboa, check attendance man si Joel De Vera Sr. Opo diyang misis ya. Great ko lang Sir Normandy, ay si Engineer Arthur Normandy. Ginatamiyaw lang ni Roy Alvarez. Mayo lang ko nga pagporok-orok, Engineer Arthur Normandy. Alin kay Sir Roy Alvarez. Sa kay Perla Saison Camacho da may gabi. Sa kay Franik Pilayo, Annabel Garcia, Toto JP Ahina. Sa kay Dansky Nicolas Yofre. Joe Brinques Haina, RJ Roberto Lamis, si Joy Laurin, Bitok Mikoyko, pa-check attendance lang, si Roy Araman, Boyet Hamelo, Ibu ni Butcher sang Germany, Toto Roy Taihupon sang Saudi, si Toto William Frias da, si nang siling kakabataan dara, good evening lang no. Gina Ribal Pilayo, Apo ni Wang Ob Araman, ba puwerte ka ha. Elvis Bueroma, sa kay Edwin Zaragoza, Rogelio Alfar Jr., sa kay Ramil Jaga, Mafi Ivano, ngayong gabi, Riyadh, Saudi Arabia, si Jocelyn Aplaon. Kabuyaw Hats, good evening. Sa kay Nansan Soset, Valencia Kenneth, Bobby Muñoz and family, Santa Risay City. Sa kay Juid de la Torre Mahiliano. Kamiyaw ko lang si Agnes Garzuelo, alin kay Mafi Ivano. Rowena Nuevo Andrade, may gabi. Purisima Manapla, si Ray John Tan Villalun. Edward Sumalali, Olive Prado Gargaritano, Kingdom Saudi Arabia, Riyadh, si John Villarosa, Inday Blasa, Marilu Alunan Ruiz, Heaven, JB Larbs Gab, sakay Nina Suna, sakay Sami Roger Awing and family, Jomila Noblaza con Noblesa Nyar, Bong Balenciada, Joseph Nabalitan Kasag or Kasag, Jocelyn Libuon Dispuho, kay Kumari Corwina Jopinis Bakiano, Araceli Kasyanan Lonsky, Mr. Mrs. Lonsky dito sa Fujairah, United Arab Emirates. Monitor lang kami sa Tabok Suba, Barotac Nuevo, Familia Braga, Cagbasisto, alin kay Catherine Biclar. Jeff Chavez da, may gabi ha.
Lilivet Niña and family, sakay Garcia Gigi, Gladys Noble, Everlyn Miranda, sakay Skyscraper, Mayong Gabigit, Bernadette Lacson, sakay Mr. and Mrs. Joben Pimentel and family, the monitor gid Jude Galis Makawiwili, Sinida Bilyote Olarte, Gary Panadero, Everlyn Miranda, Danilo Ubaldo, classmate Merly Dolido Magallanes, Elmer Almurato, Police Captain Wilfredo Binuman Jr., Hepe sa Banwa sa Ibi Magalona, Buddy Labrador Jr., Lilia Taton and Ramon Taton, Cory Bidaha sang Kuwait, sakay Liberty Binitin Obaldo, Victor Harliga Cuenca, Inaikno Nivriv, paring kedala sakay sa Tokyo, Japan, Isidore Bencenta, kay Grace Idemni Di Tomas, kay pare Oscar Dirachina and family, Mr. and Mrs. Oscar Dirachina and family Diras Talisay, Rowena Doronella Nuble, Robbie Rosmi, no, nagapamatigid sa aton, si Emeline Gumapal, may gabi, Marie Lantraya, sakay Jesseline Andrada Changson, kag Inday May Arabia, gapaurok-urokin sila. Pamati diri sa inyo, palatuntunan. When we come back, balik ka report sa Patrol 2, pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Ang balik. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan, tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan.
Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Balik diri sa atong mga mga bidira sa kay Raymond Tahonera from Doha, Qatar. Ask lang ko kung may COVID swab test ang silay. Ang silay Bacolod Airport daw may ara para sa OFW. Kung wagin man ari sa ari sa may Silay Provincial Hospital. No, Silay Provincial Hospital may ara nga swab test center. May problema ginada sa mga OFW nga nagapauli, no? Dr. Raymond Tahonera, may problema ang Silay City Provincial Hospital. Basta OFW kadra kay swab test. Kay manong email kay manang ni Lida Lopez. Gapaurok-urok pa si manong email wa. Ay si manang ni Lida Lopez. Kuha na siya, pa-check attendance lang siya. Grabe ang waswas ni ni paring Peter May Noble ay puwerte.
Sa kay Inday May Arabia, may kabigid ka kay Den E. Arisco. Sa kay Emeline Gumapal, Jocelyn Andrada Changson, Marilan Traya Araman, Gapauro-Konok. Balikan ta si Akson John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Aksyon, Night Patrol, filled with... Dari si Akson John Diaz sa balita report. John, please come back. Kibot di Barangay Singkang Captain na purong barangay Rosini Distrito ang pagka-recover abis ang tuman kadako nga balor sa ginasuspetsyohan Subo sa mismo area of responsibility. So tiki Kapitan Rosini Distrito ang laing diri hindi niya taga Singkang ang mga nagkaladakpan kang nagarenta lamang dara sa isa ka apartment. Pangliwat ng panumdum diri ni Kapitan Distrito sa mga tag-iya sa mga boarding houses, ang mga apartments kag iban pagid nga mga establishmento dira nga nagaparenta nga mayara standing resolution ang barangay nga kung sariin kinanglan nila ipabalo sa may barangay Agsorek once nga may mag-arkila or may magrenta sa ila mismo nga mga managements, mga establishment. Ang pinakatinatuyo diri antes pa man ang COVID-19 pandemic nga crisis Agsonereka. Kaya na nga resolusyon kaya good nga matap na ang illegal nga droga kumuha Luzon ang tanan karabanan abi sa mga nagradakpan dra sa area niya ang hindi tumandok sa ila barangay. Lagay dra abi no ako sang illegal nga droga Agsonereka. Sa Kapitan Distrito hopefully masunod no tumanon sa mga tag-iya sa mga pensioners sa mga boarding houses ang iniwan mismo nga standing resolution. Piaksin ang bazari ni Distrito lakip ng subong at rin yung COVID-19 paibalo mismo sa barangay ang kinanglanon gid agod ila man matrako na noning record na lip na may bit-bit to kung may dalain nga virus bali Distrito mas maayo nga may baluan na inila. Kaya kabahan gid pasalamatan ni Distrito ang mga kapulisan sa paraan nilang pag-monitor kag pagbantay kung illegal nga droga ang pagamalan. Sa Kapitan Rosini Distrito sa atong interview. Kap? Distrito? Though hindi siya taga-daring nadakpan, pero about this one? Siyempre, pasalamat man tayo sa aton kapulisan nga nadakpan kay kadako ni nga kantidad. Kay kung maglaktan damo naman ang mahalitan nga mga pumuluyo, no? Siyempre, droga niya, amo na ginambal ko nga basta droga ya, way ginapasinatuan, no? Nagapasalamat ko sa aton kapulisan nga na dakpan ini kay inihalit gini sa aton palibot kapigado pasubong no ginagrab nila ang oportunidad abi nila muna nga abi nila tawhay lang kay siguro COVID pero kapulisan taya wala gid nagauntat sa pagpanakop sang gabaligya sang droga kay inagid amo gid way labot nga focus kita sa COVID ng pigado subong sagad pagid sila intra sa mga droga kag ini hindi basta-basta no dako ning accomplishments ang aton gobyerno kay kung nakalaptan damo gid ang nahalitan anong taon naton ang mga nagdakpan sa area actually hindi taga gid no Singkang no. Yes, oo nang that's why gani amo na nga during last time before COVID gani nagpagwa kami na sang resolusyon nga gid ang mga baguhan no although hindi namon makontrolar ang mga apartments kay siyempre kisa dasig ang sudlan na ikagwa amo na nga as much as possible ko ginamon may standing resolution kami na nga ipabalugid sa barangay kung sino ang mga nagasinulod way labot nga bulig ni kontra droga mabalaan man naton bala kung sino da ang suloy kay base karon infected na may during contact tracing mabalaan naton kung sino ina no nang hindi kita na magpabasta-basta kay ambal ni 2 days 3 days pa lang ni sila kuno sa gabatihan si Barangay Singkang Airport Kapitan Rosini Distrito sa interview dito mismo sa lugar ko sa ringing kasampay bus operation. Balik tagikan sa patrolang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa patrola sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Like ka? Aksyon!
Salamat dyan, may gabi nila kay Watski, kay Trujillo, naga-monitor gihapon. Sa ato sa palagad, Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa and the family. Happy listening sa kay PO3, Botol, Presbitero, and family dira sa Iloilo. Huwag ka na di ka bakasyon, totoo, Botol. May COVID eh. Delikado magwa. Sa kay Darren Gianga, mayong gabi. Sa kay Rio Pao Kind, niya Ilo. Sa kay ni Barjan Ibrada Mercano. Para sa Portevedra, mayong gabi gid. Bata ni Papang Mercano ay. Si ni Bard Jan Ibrada Mercano. Welcome kay Toto Raymond Tahonera. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sa Libanok Sunat Patrol Program, Webes Edisyon. Magatakopi ni Tipo Radio. Balik ini buwas Biyernes. Upon na kay Loverboy Action Marlon Hinabaya. Ato sa Patrol Unit Reporters in Action. Nga napalakad yung kabi sa kay Action John Diaz. Back to back sa itong kapiloto. Action Papang Nixon Tahom. News Center Action Dale Salazar. Technical Partner Studio A. Broadcast Engineer Henry Spulgar. Back up ka Security Guard Tunog Banwa. Back to back ka Security Guard Campaner. With IT Expert Action JM Biking. Transmitter Control Tower Barangay Talok sa Sambago. Broadcast Engineer Bernie Villacanas. Ang Batang Suway back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa Sama Station Manager Action na Magbanwa Production Chief News Director. Action Rex Kantong yung lagad ang Korman. Action Light Patrol Program Lunes Tub Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nagsiling adios amigos. Hasta la vista. Ayaw makalipat antes pagtulog magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo dala kami. Dala ako. Dala ang bilog ang kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa action. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio.